Sábado p'unchaypi tarikunchej munasqa hermano hermana, noqa sumaq kusisqa tarikuni, upaqarintawan qallaririnchej munasqa hermano hermana. Kunan paqarin parlasun kay Hebreos 7 nisqapi maypichus niwanchej hap'ikuy Dios niykimanta chantapis machayllatachu palabranmanta imata hap'ikuy mana kacharikuspa nisqa. Kay lak'isqa kachan kay 18niyuqpi asnata niwanchej. Dios ni hayk'aq llullakuyta atinchu chayrayku sumaq nisqanwan chayqa jurasqanwantapis churarqa chay iskaynin wiñaypaq qillqakunanpaq kanankupaq ajinatapis paypi suyaspapuni sumaq sunquchasqas kanchej imaraykuchus wañuymanta Diosman ayqikurqanchejqa wiñay kawsaypaq hap'ikunanchejpaq. Asnata niwanchej, Jesús ninchej wañurqa k'aspi cruzpi nuqanchej mana huchapi tarikunanchejpaq. Chayrayku munasqa hermano hap'ikuy Dios ninchejmanta mana kacharikuspa chantapis palabranta ñawirinayki tiyan. Chayta nispa ripuni q'ayakama kachun.